Kardom, ale Ave Entertainment kelang arat do-an ave an aphanta angko kaprek a-video along neli nanglitum aphan puthot vanthulo. Lake pini a-video chethan namthu sinang. Karbi Anglong along ration card akimi a-list. Lake chengcheng nangli Chrome browser chengpunoi, Chrome browser along damra. Dam sinang ladak pdsportal.nic.in, laso website along pen dam pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo. pdsportal.nic.in. Lahenlo a-website lo. Labangso website along nangli non click non. Labangso website along click detlo pute labangson interface theklongpo nangli, PDS Portal of India pu. Ladak nangli lapuson interface theklongpo. Lalo pulo tangte nangli kechengcheng abangke PDS Beneficiary Register pu along, ladak register along click non. Dak click dam pen angko aphi thu ration card details pu along dak click thunoi, neli dak click pen nanglitum aphan nangpaklangpo. Lahenlo. Lapuson click et pen malomso apor chonghong chetnoi. Malomso apor chonghong chetnoi, ladak a-state, kaprek kaprek state lapuson klang, sitame non abangke ilitum abang Assam along click pensi langnang, neli non Assam along click pen lahenlo. Assam along LAMPS mate sang kepi adim an kadokave lalo. Karbi Anglong along click long pen, neli Karbi Anglong along nangpaklanglo, Karbi Anglong along Diphu, Dongka, Phuloni, lapente Silonijan, la along phli do. Te nanglitum konat pen ma, nanglitum kechechek te nanglitum konat ma adim kapuri, lasi neli abangke Phuloni si click pensi Phuloni alongsi langdampo. Te Phuloni along lapuson henlo. Phuloni along ta kadokave 56 an do. Last abang Uttar Borbil lo. 56 an do, te 56 along pen nanglitum hadak, nanglitum a-LAMPS amen koson ma, nanglitum konat ma kepuri labangso dak chiri noi. Ladak kaprek kaprek do-olo ladak, neli sitame oite dak nelitum adim, neli methang adim along pen click si neli nanglitum aphan nangpaklangpo non. Neli methang adim. Neli methang adim mate a-LAMPS amen along click si nangpaklangpo. Dhenta Ingti. Dhenta Ingti click et pen Assam ration card list lahenlo. Phuloni lo Dhenta Ingti arong along ration card list kapuri atum anlo lahenlo. Lake ihin abangke serial number lo. Kechengcheng abangke laso pen ID number lo, lapu kejut anat abangke akimi, aban, mate new, lapente BPL, AAY, lapuson thakthak si akaprek kaprek a-ration card lapuson ladak dolo, anpen akimi ke-fill up do atum an setame dolo, lake amen nani Omphu tangho, nani Kasang tangho, nani Anjali tangho, lapuson amen ladak bangphutin setame akimi kethap do atum anta klanglo, anpen aban atum anta dolo. Lasi nanglitum la chetheklongpo, la serial number lo, lapu anat abangke nanglitum a-LAMPS along, nanglitum keparlo a-LAMPS along bangphu ko-an doma, lapente kadokave bang ko-an doma setame dak nanglitum chelanglongpo. Lapente dak nanglitum amen klang klangkle setame nangtum chichi. Lapen three dots along click dam pen dak share along non click damnang, share along click et pen lo pulo tangte malomso chonghong chetnoi, print along damnoi. Print along dam-etlo pulo tangte nangli malomso apor chonghong chetnoi. Preparing preview. Malomso chonghong chetnoi. Malomso apor chonghong chetnon. Asapso der chetlo jo. Chonghong nangrelo thangthe. Te lapuson klangpo. Anlo pulo tangte nangli labangso apot mobile along chethap lapji ta choklo, desktop along chethap lapji ta choklo, PDF along click pen nangli malomso apor chonghong, preparing preview. Anlo pulo tangte ladak amen kopi amen pensi nangli kechini dam ma, ladak save along. Anke non esam click thu chek, dak amen tokra. Ladak amen tokra save chek, lalo pulo tangte nangli phone along chethappo. Lasi nanglitum sitame ration card akimi ke-apply dun dopo te chinipo pusi ningthelo, kardom.